Allahu, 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu yang kami muliakan, tidak perlu panjang lebar tiang mukadimahkan bahwa hari ini insya Allah kita sudah ingin mendengarkan kajian-kajian Islam, ingin mendengarkan amalan-amalan, mungkin ada wirid, mungkin ada zikir, mungkin cara sholat kita yang harus terus diupdate, diperbaiki. Nah, beliau adalah pakarnya, Ustadz Humaidi SPDI, akan mengupas, akan mengungkap, akan mengajarkan kepada kita semua. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan ilmu barokah dari beliau. Waktu dan tempat disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Adada khalqihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim, wa ba'du. Yang kami hormati Al Ustaz Haji Suhibuddin SHI selaku mudir yang ada di pondok pesantren niki, mamiq-mamiq tiang, amaq-amaq tiang, ibu-ibu tiang, jamaah pengajian, lengkapnya adik-adik saq tiang cintai. Mengawali pengajian leq galing mangkin niki, alangkah baiknya tiang tajak pelungguh senamian terus bersyukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat waktu saq masih teicanin isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu niki adalah waktu maiq-maiq istirahat. Waktu maiq-maiq untuk tideng kance keluarge, kumpul-kumpul. Alhamdulillah, tiang pelungguh senamian digerakkan hati kita untuk datang ojok majelis niki, untuk menyita waktu sekejap niki nggih, untuk teberiuk-beriuk menghadiri majelis taklim saq memang teperintahan isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kehadiran tiang pelungguh senamian no romboq pun semangat jazbah ite keleq untuk terus menuntut ilmu. Sengaq menuntut ilmu niki nenten tewajiban wah tesebut jari ustaz engkah tenuntut ilmu, wah tesebut jari tuan guru engkah tenuntut ilmu. Laguq saq aran nuntut ilmu niki adalah kewajiban isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mulai langan tenyelepos langan tiang inaq sampai te tame ojok liang lahat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu dalam kubur. Nggih. Saq kedue kali, nenten bae telupaqang baceang selawat ojok Nabi ente Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Dengan asbab beliau tiang pelungguh senamian tejeriq isiq Deside Allah jari umat-umat saq beriman, umat-umat saq betul-betul ngaku nenten araq Tuhan selain Allah, nenten araq nabi sopoq pun selain daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhir daripada sekalian nabi. Syukur lengan teciptaan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq pertame. Syukur saq kedue, teciptaan isiq Deside Allah jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki jamaah sekalian, maraq napi saq tiang sampeang baruq niki nggih, di antara ite kelabuq umat manusie, lebih-lebih umat Muhammad dengan Islam, mukminin mukminat, wah lueq gati entan teicanin isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa kebaikan. Kebaikan-kebaikan niki nenten bae telalean, teabean, tesie-siean waktu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sindir dengan sebuah hadis deriki beliau menjelaskan, "Man futiha lahu babul khairi falyantahizhu, fa innahu la yadri." Karena bahwasanya tiang pelungguh senamian, la yadri mata yughliqu anhu. Sai juaq saq sampun teicanin bedupa pintu kebaikan. Pintu kebaikan deside Allah Subhanahu wa Ta'ala lueq jenis, jamaah sekalian. Sehat, pintu kebaikan Allah. Waktu luang, pintu kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tejariq dengan mampu, pintu kebaikan deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tejariq jari dengan sehat, pintu kebaikan deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pintu-pintu niki yang berupa kebaikan nenten bae tesia-sia. Ndaq bae teabean. Maraq saq baruq niki, nggih. Eleq waktu mangkin niki, subhanallah, apalagi jeneng panas, paling maiq leq atas galang tetidem. Laguq araq pintu kebaikan deside Allah leq deriki, pintu sehat, pintu waktu. Mangkin tao temanfaatang pintu-pintu kebaikan niki. Falyantahizhu. Ambil kesempatan eleq waktu-waktu saq baik niki. Eleq lawang-lawang kebaikan pemberian deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq lamun ndeq temanfaatang waktu-waktu kebaikan niki, pintu-pintu kebaikan saq dateng lengan deside Allah, fa innahu la yadri. Ndeq tetaoq pintu kebaikan niki, mata yughliqu anhu. Piran tao tecabut lengan diriq tiang pelungguh senamian. Mangkin tesehat, mungkin bareh jam 2 tecabut kesehatan niki siq deside Allah. Mangkin tebedoe waktu, mungkin bareh kareng 5 menit tecabut waktu niki, nadiq waktu tegawe kebagusan siq deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ndeq sia-sia. Ndeq sia-sia. Syukur alhamdulillah. Pondok leq deriki pelinggih tefasilitasi ngaraqang majelis-majelis program pondok satu kali dalam seminggu, alhamdulillah. Niki sebagai penyemangat tiang pelungguh senamian, terumbuq-rumbuq keimanan, keyakinan ojok deside Allah melalui majelis-majelis taklim niki. Nggih. Nah, niki jamaah sekalian, mudah-mudahan kehadiran tiang pelungguh senamian eleq majelis-majelis taklim niki sebagai penyelamat ojok tiang pelungguh senamian lengan deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Lebih-lebih ite sebagai umat Nabi Muhammad lueq gati entan teicanin kelebihan isiq deside Allah bila kita bandingkan dengan umat-umat saq lain. Saq pertame, niki tejelasang siq Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innal abda idza aznaba minallahi ta'ala," lamun araq sopoq hambe wah gawe dose salaq ojok deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, alaihi bi arba'ati khisalin. Hambe niki tetep mauq empat bagian. Takaq gawe dose salaq ojok deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetep jaq teicanin empat perkare. Lamun tebandingan dengan umat-umat saq lain, subhanallah. Ie gawe dose langsung teazab. Ie langsung gawe dose langsung teperilaq isiq deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq entan umat-umat Nabi Musa alaihissalam misalnya. Mangkin gawe dose, bareh sekitar tertulis eleq lawang, atas lawang bale niki, siq pulan wah gawe niki. Muni catetan leq lawang. Nggih. Lamun wah gawe dose, suruq tobat, berembe tobat, suruq mateq diriq. Umat-umat saq lain endah lueq nabi-nabi saq lain. Lamun wah gawe dose salaq, langsung diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, turunan balaq bencane isiq deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki, "Idza aznaba minallahi ta'ala," lamun wah gawe dose saq aran umat Muhammad niki, "alaihi bi arba'ati khisalin," tetep mauq empat perkare. "La yahjabu anhu sihhata." Umat Muhammad no dakaq wah gawe dose salaq ojok deside Allah, tetep teicanin kesehatan isiq deside Allah. Cobaan. Dakaq tiang saq tokol leq julu niki ndeq kebersih langan dose. Mungkin oneq wah bedose leq senine anak, laguq tetep icanin kesehatan siq deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki kemurahan deside Allah, asbab ite jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "La yahjabu anhu rizqa." Dakaq wah gawe dose umat Muhammad no ndeq wah tebintik tekijap berupe ruen terezeki dengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite kelabuq saq hadir leq deriki. Mungkin wah baruq mauq saling seritengan kance senine, kance sebiniqan, wah tesiliq ojok bije temisaq, laguq ndeq tetahan rezeki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tao tebernapas, tao telapaq, araq rezeki. Saq ketelu ape mauq? La yuzharuz zamba. Ndeq tenyateang ruen dose salaq umat Nabi Muhammad lamun wah gaweq terlanjur melaksanakan dose salaq. Ndeq tenyateang langsung. Maraq saq baruq cerite Nabi, umat Nabi Musa alaihissalam tenyateang langsung. Siq ene wah gaweq dose, dose mene, mene wah gaweq ye betulis leq lawang masing-masing. Misal kemalem taoq gaweq dose, kelemaq-lemaq wah tertulis, lueq dengan bace, ye liwat langan julun bale tebace, oh, wah gaweq dose amaq semene, wah gaweq dose inaq semene. Unin laeq leq zaman Nabi Musa alaihissalam. Laguq lamun ite umat Muhammad, entan tekelebihan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetutup serapet-rapet ruen dose salaq niki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq terakhir, wala yu'aqibahu ajilatan. Lamun ite umat Muhammad gaweq dose salaq, ojok sai juaq, apakah dose salaq ojok antar manusie atau ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq tesiksa secara spontan langsung. Ndeq tesiksa, ndeq teazab langsung maraq umat-umat saq lain, kaum Ad, kaum Samud niki. Nggih. Tebeng tejuluq tempoh, tebeng tejuluq mikir isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, asbab Dia memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setiap apapun yang berkaitan kance Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tepemuliaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh, mbe taoq kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adik-adik? Makkah Mukarramah, kota Makkah tepemuliaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq deriki araq Ka'bah, ye lain arah umat Islam sembahyang. Deriki taoq jamaah umat Islam melakukan ibadah umroh dan haji. Terkenal kota Makkah disebut dengan Makkah Mukarramah, saq tepemuliaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lemaq Makkah Mukarramah dait Madinah niki teselametang dengan huru-hara kiamat, termasuk Dajjal. Niki salah satu kelebihan ye taoq kelahiran, taoq pemakaman pun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi setiap yang berkaitan kance Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tepemuliaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue ape? Al-Qur'an. Al-Qur'an niki adalah kitab terakhir yang diturunkan oleh Allah ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-muta'abbadu bitilawatih. Lamun setiap dengan saq bace teanggep jari ibadah. Sekeq huruf tebales isiq 10 pahale lengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitab niki tesebut dengan kitab Al-Qur'an saq teturunan ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie jari panduan idup umat Islam, nine mame, selamaq idup leq atas dunie Al-Qur'an. Napi malik kelebihan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Araq umat. Ite niki umat akhir zaman mangkin. Salah satu kelebihan maraq baruq niki entan kelebihan umat Nabi Muhammad bila dibandingkan dengan umat-umat saq lain. Yang gaweq dose salaq kance sebiniqan. Nggih. Terus tepisah, lain tejauh. Nggih. Tekelin taoq keturunan lengan surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tepisah. Sopoq cerite, nggih, lamun salaq niki Siti Hawa teteriqan leq Jeddah, kemudian Nabi Adam alaihissalam teteriqan ojok mbe aran niki? Kota India. Sowan Nabi Adam alaihissalam, base-base talo ate ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, talo ate ojok umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ye bede entan keteperlakuan aku siq Deside Allah kance entan teperlakuan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muni Nabi Adam alaihissalam. Nggih. Saq pertame ape taluatian siq Nabi Adam leq dalem kitab niki? Napi unin Nabi Adam alaihissalam mengeluh ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Aku gaweq dose leq atas surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kance sebiniqan ke Hawa." Gaweq dose napi? Dose Nabi Adam alaihissalam kesalahan. Wah mendekati pohon kholdi dait mauq daranan. Padahal tesiliq dekati dait daranan buah pohon kholdi siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq langgar siq Nabi Adam alaihissalam. Ie lantaran asbab keturunan langan surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie gaweq salaq langsung keturunan langan surge Nabi Adam alaihissalam. Cobaq Nabi Muhammad, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaweq dose leq dunie kance senine misal. Ie gaweq dose kance senine umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lemaq lamun betobat, tetaekan juk surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetamaq juk dalem surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal araq sekeq kesalahan, meno keturunan Deside Allah lengan surge. Umat Muhammad dakaq gaweq dose salaq kance sebiniqan senine, lemaq jaq tetamaq juk dalem surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, aku gaweq dose leq dalem surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq keterimaq tobat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq sembarang tempat. Enggaq tao keterimaq tobat ke araq leq kota Mekkah Mukarramah. Leq kota Mekkah tao ketobat, ie buat keterimaq tobat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cobaan umat Muhammad, berembe pun beleq dose salaq, apakah kance dengan atau senine jari keluarge, mbe-mbe taoqn tobat. Yang penting mele betul-betul tobat juk Deside Allah, teterimaq tobat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala.